Hola, hola, ¿cómo están? Espero que muy bien, listos y listas para iniciar la actividad del día de hoy, siempre agradeciendo a Dios por cada bondad que nos brinda. El día de hoy vamos a trabajar mi propuesta de danza sobre la naturaleza, el área arte y cultura. El propósito del día de hoy, lo que queremos lograr, es desarrollar una propuesta de danza creativa sobre la naturaleza a partir de una dieta que promueva el cuidado de la salud. El día de hoy vas a danzar creativamente con movimientos de la naturaleza. ¿Qué debemos tomar en cuenta para lograrlo? Debemos ser capaces de explorar, experimentar e investigar diversos mitos sobre la naturaleza para nuestra propuesta creativa. Generar movimientos que promuevan el fortalecimiento de nuestra salud y de nuestra familia para elaborar nuestra propuesta. Comunicar y compartir nuestro proyecto y evaluar nuestra creación. ¡Ah, excelente! Ahora que ya has explorado creativamente los movimientos de la naturaleza, ha llegado el momento de planificar tu propuesta artística. Para ello te invito a que leas primero ¿qué es la danza creativa? La danza creativa es una forma artística basada en la ejecución de movimientos libres y sin reglas aparentes. Es decir, se usa la imaginación para realizar secuencias de movimientos poco usuales y creativos, a través de los que se expresa ideas y emociones. Es libre. Antes de que inicies tu propuesta, vas a observar un ejemplo. Si el mito del arco iris del pueblo Huitoto lo expresamos a través de la danza creativa, podríamos proponer los siguientes dibujos para representarlos con movimientos corporales. El dibujo 1, pensamos en cómo sería el despertar del primer hombre levantando sus brazos. Por eso se ha dibujado esas líneas. El dibujo 2, ¿cómo sería la reacción del primer hombre al darse cuenta de que el cielo y la tierra están juntos? Observaría, ¿verdad? Por eso esas ondas. Y el dibujo 3, ¿cómo intentó separar el cielo de la tierra? ¿Te das cuenta? Podemos utilizar estos movimientos también en nuestra danza creativa. El dibujo 4 solo no podía lograrlo. ¿Cómo pediría ayuda? Buscaría de repente otras personas, por eso se dibujó esas líneas. El dibujo 5 ayuda al arco iris a sostener el cielo. Podríamos hacer esos movimientos. El dibujo 6, la vida se diversifica y todos siguen ayudando al arco iris a sostener el cielo. Estas líneas son representaciones de los movimientos que tú puedes hacer para representar, en este caso, el dibujo que nosotros habíamos observado del arco iris sosteniendo el cielo. Ahora te toca a ti. A continuación te presento los pasos que debes realizar para crear tu mito o historia con una secuencia de movimientos. Haz una lluvia de ideas. Escribe y dibuja los elementos de la naturaleza con los que te sientas más conectado. Por ejemplo, si es con el arco iris, con el árbol, con la flor, en una hoja vas a dibujar todos los elementos de la naturaleza con los cuales tú te hayas conectado. Yo, por ejemplo, me conecto con la lluvia. Dibujaría varias gotitas de lluvia. Y también me encantan los árboles. Dibujaría varios árboles. Tú, muy bien, comienza a dibujar. Ahora hazlo tú. A ver, ¿qué imágenes vas a colocar aquí? Y también su nombre, ¿listo? Selecciona un elemento. Selecciona de tu lluvia de ideas un elemento de la naturaleza que más te guste. De repente el viento, la lluvia, los árboles, las hojas. Vas a dibujarlo ahí. Crea tu mito o historia basándote en el elemento elegido. Acompaña tu relato con dibujos, diversos trazos lineales, curvos u otros.
Para la composición de tus movimientos es importante que consideres movimientos suaves. Si tienes miembros mayores en tu familia, así podrían participar si tú los animas. Recuerda que los dibujos te guiarán a realizar tus movimientos. Yo, por ejemplo, me imagino el mito de la lluvia y el viento que juntos están escapando para hacer crecer las plantas y tener un mundo verde y sano. ¿Tú qué te imaginas? Ah, muy bien. Dibuja a continuación la secuencia de trazos que representarán los movimientos que te servirán para contar tu mito o historia. Yo dibujaría en el primer recuadro las gotas de lluvia, en el siguiente el viento ondulante, después el viento y la lluvia. Y mira, cada dibujo va a ser una escena que tú vas a expresar con los movimientos de tu cuerpo. Por eso tienes que dibujar trazos que vas a realizar. ¿Listo? Ensaya tus movimientos. Usa tus movimientos corporales para representar cada dibujo. ¿Te das cuenta? Yo las líneas que he dibujado tengo que representar esas líneas con los movimientos que voy a realizar. Recuerda utilizar tus piernas, brazos, manos, puede ser tu cabeza, tu cabello, todo tu cuerpo, de acuerdo con lo que quieras comunicar. Ensaya de manera continua los movimientos que propusiste hasta realizarlos fluidamente. Paso 5. Elabora una pequeña introducción para presentar tu danza creativa sobre el mito o historia que has creado. Por ejemplo, querida familia, danzaré para ustedes mi representación del mito del arco iris, que narra cómo con su ayuda se logró separar el cielo de la tierra. Gracias a ello, los animales, las plantas y las personas vivimos en armonía. Con esta danza inspirada en la naturaleza, busco fortalecer mi salud. Esa es una pequeña introducción, ese es un ejemplo. Tú puedes colocar otro mito, otro cuento que tú quieras narrar con los movimientos de tu cuerpo. Recuerda que tienen que estar basados en los movimientos de la naturaleza, del viento, del agua, pueden ser de los ríos. Tienes que usar tu creatividad. Te invito a que elabores tu introducción. Vas a escribirla también para después aprendértela y decirle antes del video. Paso 6. Comparte la danza creativa con tu familia para motivarlos y practícala para fortalecer tu salud. Para compartir con más personas, graba el video de tu presentación a tu familia. Y ahora vamos a reflexionar cómo esta creación artística te ha ayudado a fortalecer tu salud y conectarte con la naturaleza. ¿Cómo te ha ayudado? La danza es una expresión artística que nos ayuda a mantener nuestra salud física y emocional porque fortalece nuestro cuerpo, nos conecta con nuestras emociones y nos relaja. En casa podemos usar la danza creativa a partir de temas que nos gusten para prevenir y cuidar la salud. Ahora nos vamos a autoevaluar. Responde las siguientes preguntas para reflexionar sobre tus aprendizajes en esta actividad. ¿Qué expresiones artísticas has aprendido para comunicar los movimientos de los elementos de la naturaleza? ¿Qué expresión artística? Muy bien, hemos aprendido a través de la danza, el dibujo, la música y la pintura. ¿Cómo aprendiste a descubrir las formas de la naturaleza para expresarlas en movimiento? ¿Cómo has aprendido a descubrirlas? Observando, imaginando, explorando las formas de la naturaleza para expresarlas en movimiento. ¿Cómo usarías estos aprendizajes en tu vida diaria? Los usaríamos para expresar nuestros sentimientos, nuestros pensamientos, nuestras emociones a través del dibujo, de la danza, de la música, de la pintura, entre otras actividades que tú puedas realizar en casita. Y ahora nos vamos a autoevaluar con los siguientes criterios. ¿Generé movimientos que promuevan el fortalecimiento de mi salud y de mi familia para elaborar mi propuesta? ¿Has realizado la danza? ¿Y has grabado un video?
Recuerda que esta danza tiene que estar en función a los movimientos que tú observas en la naturaleza. ¿Comunicaste y compartiste tu proyecto y evaluaste tu creación? ¿Has compartido tu proyecto de la danza en nuestro grupo de WhatsApp? ¿Ya has evaluado tu creación? ¿Lo has observado tú y has dicho, está excelente, he representado los movimientos de la naturaleza? Muy bien, te deseo éxitos para el día de hoy. Nos vemos mañana. Chao, chao.